Acu-t ssirk-agi? D tiṭ-agi i k-yeẓran amek i tebberttaxeḍ ɣef ukruṭwar amzun d azger deg ubaṭwar, kečč ur telliḍ d asekran. Buq ɣef xenfuc, uy amek i truḥeḍ, imsebriden mi k-walan nnan-as awit-tt ɣer ufermasyan, keččini teggummaḍ ad d-tneṭqeḍ puisque temmuteḍ. Yiwen ilsa-d akustim cikni-s, d askarir i yeskarir, keččini yeqqur ucrir, teṭṭfeḍ kan imi-k puisque iɛedda lqecc-ik. Ijerbuben-ik rkan, ilefḍan, tizuraz, a Laṭif, isebbaḍen-ik ttaḍsan, taḍsan bessif, iban kan iban, mačči d bu imelyan. Acu t-yuɣen akka? Ayyaw ad t-nẓer! Mmɣen fell-ak sin akken ad k-id-tsin, dɣa din i fsin, aɛebbuḍ-ik d azegzaw. Uh, ad nessuget awal diɣen, d acu i k-yenɣan? Ttmesmuqalen lɣaci bu kustim-nni, yenna ha syenni xuṣṣen kan lexwan. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Atnan a mmi, atnan, tura tewweḍ-d la police, kul yiwen s uɛekkaz-nni deg ufus-is, yenna-yi-d yiwen amci yaṭneh. Tesɛiḍ zzher cwi kan imi temmuteḍ, wanag teḥrem yemma-k, acu tsirk-agi, ar d ad ɣlin fell-ak alamma tettraḥeḍ. Amek i n-ɛeddin Rebbi-k dɣa, i tlemmast n Lezzayer caylelleh, kulci iceɛceɛ, lḥemdullah, keččini temmurseḍ-aneɣ dagi si laẓ am uɣerda. Acu-t uyennat-agi? D lmuḥal, ur tettneɛcameḍ ara keččini. Nanǧiri d lǧens yifen akk leǧnas, ala aɛdaw n Rebbi ar gma-s i ɣ-ikerhen nekni. Ayɣer ur tuɣaleḍ ara d directeur, neɣ d lmir, neɣ d kumiṣar uparti, ad taɣeḍ lqahwa neɣ nnutir di Paris, ad tuɣaleḍ d abarbu ɣef yiman-ik? Keččini deg wasmi d-tecfiḍ i ddunit-ik, teqqareḍ-as kan ulac zzher, ay aɣyul n wurti. Uh, aha kan, bac ad teḍru yid-k akka armi d ay k-d-yeggran. Wissen acḥal leḥyuḍ i k-id-yerran, mačči d ayen ara d-neḥku, ihi Nanǧiri akka. Iban ɣef wudem-ik, iban, walaɣ kan udem-ik, rriɣ-d s lexbar acu i k-xedmen waytma-k inselmen. A wi ẓran acu s-tenniḍ mi akken i teɣliḍ, mi tewwḍeḍ ar d ulaqrar. Ahat twalaḍ iman-ik asmi telliḍ d amecṭuḥ, d aqcic amectituḥ, baba-k ittaǧǧa ccɣel-is, ittawi-k ɣef yiɣil-is, iqqar-ak mimmi tituḥ. Asmi k-tessuṭṭuḍ yemma-k, nettat tehbel fell-ak, teqqar-ak ay akelbun-iw, a sseɛd-iw, a rrbeḥ-iw, a tafat-iw, mi tberrdeḍ iman-ik, ad k-tini ad tɛezzi tara-k. Amek i k-tessudun, amek i k-tettḥewwi, cteddu ad timɣureḍ, ad tuzwiɣeḍ, ad timluleḍ, ad tifeḍ kra d-tluleḍ, amek i k-teskikkiḍ, amek i k-tezzuzun, amek, amek, mačči terwi. Ah, i lukan ad k-id-twali dagi temɣart n yemma-k, mačči ad tewwet agejdur. A mmi yemmut, a mmi, a mmi ɛzizen. Kullfeɣ-as-d Rebbi d kra i ɛettbeɣ fell-ak. Tura anda yella wi ẓran, aha tekkreḍ-d kan akka d agujil meskin, la ḥbib la lwali, tenfeḍ-ik ddunit, teṭṭḍeḍ ilili, ula d win ahat yerka. Dayen tura Allah ɣaleb, lamer iwweḍ bab-is, i ddunit ɣas tetmeḥneḍ, aql-ak-id tura teffɣeḍ, tewwḍeḍ s anda ara naweḍ, win yebɣan ad iru, ad iru f yixef-is. Muqel a mmi amek i k-refden s lemḥadra, sin sya, sin sya, sin seg iḍarren, sin seg ifassen, keččini tettaɛluluqeḍ gar-asen, tenḥerwaḍ tura. Sulin-k ar tberwiḍt-nsen, ḥmed Rebbi, twalaḍ tura? Lukan d agriv i txedmeḍ, neɣ d anṭaq i d-tneṭqeḍ, neɣ d tukerḍa i tukreḍ akken ad teččeḍ, iban ad tenṭerreḍ, imi d lmut i temmuteḍ, iban ur k-witen ara. Lɣaci-nni i d-yezzin walan dayen, yekfa ssuq, tefra rreḥba, kul wa ikemmel abrid-is a sidi welbaba, akka cwiya ciṭuḥ ad k-ttun. Mačči d kra d-ttmektin. Ruḥ, win yemmuten ad as-yeɛfu Rebbi, nekka-d seg wakal, iwi, mačči menwala kan dɣa alamma yeɣra fell-as ccix akken ad yawi lbaraka, anda k-ɣzan nekka-d seg wakal ad nuɣal s akal. Ad twalem ad d-yas ɣur-k Ɛezrayen, kečč ad tagadeḍ. Si des fois yusa-d ɣur-k Ɛezrayen, ad k-iḥaseb d lfaɛl-ik, I leɛnaya n ddnub-ik, ḥader ad s-tiniḍ amek temmuteḍ. Ad k-d-yini ansi d-tekkiḍ, fiḥel ad as-tiniḍ si Lezzayer n lbext-iw, mačči akken i tt-in-teǧǧiḍ, wali iẓerman-iw, kker deg-sen ukkiw. Asmi meẓẓiyeɣ xedmeɣ, ɛettbeɣ, swan tidi, wala ayen ččan medden. Asmi i meqqreɣ cabeɣ, teɣli tezmert-iw, seddan-iyi d ufriḍen. Acḥal i umneɣ, fket-iyi ulamma d tiqit n waman i wudem n Ṛebbi. Nnan-iyi-d ṣelli ɣef nnbi, ɣennan-iyi-d qas aman.